Croeso i fyd y cywion bach. Helo, helo, rŷn ni'n gywion hapus llon. Dere mewn am sbri i'n byd o eiriau newydd sbon. Bip, bip ydw i, a dyma fo Pipo. Shwmae bop a bw, dere gyda ni am dro. Mae'r geiriau gyd yn y strig o hyd. Croeso mawr i fyd y cywion bach. Dere rannu'r geiriau. Tybed gawn ni air bach bach, neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweidda'n uchel gyda fi. Un, dau, tri, ac i ffwrdd â ni! Haul! H A I L. Haul! Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyr ar antur geiriau, gyda ni yn awr. Hwrê! Beth yw hwnna? Haul. Wyt ti'n gallu dweud haul? Da iawn ti! Haul! Haul! O! Sbectol haul! Haul! Mae'n braf heddiw. Mae angen eli haul. Nawn ni rhoi peth ymlaen. Mae'n bwysig rhoi eli haul ymlaen. Wyt ti gallu rhwbio fe yn dy wyneb? O, da iawn ti. Ac ar dy dalcen. Ac ar dy drwyn. Da iawn. A beth am y gên? Da iawn. Gweidda gyda fi! Haul! Da iawn ti! Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Haul! Haul! Haul yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr i ti!